c'est 7 jusqu'à 30e. Coordination, c'est les pas. Ouais, manaf lazara. Ouais, karakory. Mazoto toerana zala. Kabarno. Ah, tsisy kabary fomba mangavanky. Ke ino ato zala? Ah, tsara tsisy pasin-drà loatra fa. Mamakivaky baiboly hely fa mafy raharaha ty. Ah, mba handra ino eky nianina tonga anao namaky baiboly. Fa raha tsariky nataony. Ano la kamisy ke, andra ino koa. Keny mara magaganao amizah mamaky baiboly manao? Tsy fataonao manafo. Raha tsara hitako nataonao. Na nandeha nivaviko zegny tsara nataonao. Tsara namaky baiboly mba fa elaela fô naheziko anao zegny. Ke anao zany zany namaky baiboly? Tsara hitako manafo e. Bon. Zao raha ambariko anao. Misy antony mahatonga za mamaky baiboly fa tsy raha mamakivaky foana aho. Satria za hitanao efa niova fotsy karaha za taloha. Ary tenao hoe zegny antony nampiava fô za? Karaha ty. Efa maro loatra boka fahotana vitako ngia. Fahotana vitako ndraiky adalagna vitako zegny efa maro be ke. Zegny zegny nampiova za. Ary ampiresiny zegny, saroko sara be zegny Jesosy zegny nivolagna tamin'androny zany za film Masigny Faramparany zay. Nivolagna Jesosy tamin'izay. Tsy antsony olo marigny izy antondiako fa antsony mpanoto ebaka. Zegny navolagny tamin'izay. Tsy tonga antsony marigny fa antsony mpanota hibebaka. Ke zegny nampiova fô za. So tsy zegny tsisy raha hafa. anao ndraiky karaha niditsy laly amy raha zegny. Tsy neka sofitry za ndraiky anao niany man. Tsy hoe za miditry laly fa zay hitanao zegny. Karaha finahaka amizay. Falifaly zegny mba courage zegny antegna ravoravo. Iny zegny raha maharavo anao. Satria efa hela za zay mba manognoanao mandeha hivafoka, manognoanao mba andeha l'église. Anao tsara ndraiky nagnano fa anao izy io zegny mba hitako zegny niova fo marigny de mba falifaly zegny mahatonga za magnita. Zegny mozy. Ary izy koa tegna tenao hoe marigny antony nampiava fô za. Zao fô raha avaliky aminao. Agnontanianao hely maloha za aloha za maly azy. Ino zegny tsy zay tegna malaza amin'ny vanin'andriagnantsika zoty. Ino zegny raha tegna malaza. Tsy zay tegna malaza? Ya, amin'ny vanin'andriagnantsika zoty. Nzey. Ino? Tsy efa coronavirus e? Voilà. Coronavirus. Ke zegny manafara nampiava fô za tsao tsy hainao. Satria efa maro be olo natin'ny corona io ty ivelany tagny. Nino nindra fa zegny tagny Chine ndraiky Italie. Fa maro olo maty. Ary raha zegny fa tafiditra Madagasikara eto amin'andro iagnantsika zao ty. I corona io. Ary fa mahery roapolo zegny olo takany amin'izay. Ke za zegny mavozo fa faty bonheur. Ke tiako zegny mba fa mihenkeny zegny fampitagnanahy. Mba fa maromaro zegny heliko nakavo avela zay vao za maty. Ke zegny manafara nampiava fô za tsao tsy hainao fô. Zegny mara nampiava fô anao e. Zegny rony. Ary tsontsiko fô zegny misy zegny corona io. Ary ny tegna pare aminazy zegny mitondro feky zegny valigna aretigny mba mitondro zegny le effectifn'olo mivavaka am'izay fotoana. Magnino mijoro tsy manjary magnan'izegny manao? Anao ro lefaka. Za tsara hoe mijoro la tsy manjary. Fô mba mijoro zegny mba hitondro zegny isan'olo mivavaka. Maromaroa karaha anao. Eko aminao raha mibogno asagny fa raha nivinao mipipiky saby raha mila coronavirus aminahy aky. Atsika zava tsy tokony fandroadoaka ndraiky tegna marigny sady tragno ty tsy tragno andeha fô ndraiky. Eko ty tsy ninahy fô nabogno asagny sa mila coronavirus aminahy. Teia! Uy, tsara tato misy talenta. Mivolagna anao. Za kony. Teia! Uy, tsara tato misy talenta. Mivolagna anao. Za kony.